Damene debatana sumurung sian saluk naroha imana mengaramuti aka hati-hati dohot pikiran di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna hatani debata dihita di minggu jubilate imasian ulaun apostel bidusia mamukama ayat 36 rodi ayat 40. Songonon ma didok di pangulu si Tabita dungi adong ma di Joppe perempuan sada na Porsea na margoar Tabita astuan na hije manang Dorkas na sumurung mangulahon na denggan dohot mabahen asiniroha. Tongon ma di aka arii marsahit ibana laos mate. Jadi diburi ma ibana dipiakon ma tu bilut pargicang. Ale jonok do huta lidda tu huta Joppe. Jadi tarbege ma tu aka dongan si Petrus disi gabe disuruh ma dua halak manopot ibana mangapoi. Asa humatop ibana ro tumopot nasida. Jadi hehema si Petrus madongani nasida. Asa dung sahat ditogihon ma ibana tu bilut pargicang. Jadi Roma mandapeton ibana saluhut boru-boru nama balu akan tangis. Di patuduhon tu ibana ulos dot abid aka na pinaulini. Si Tabita adorang rap dope dohot nasida. Alai di palaho si Petrus ma nasida saluhutna. Dungi marsinggang ma ibana martangiang. Didopakon ma bakei didok ma. O Tabita hehe maho. Jadi dipabidok ma matana. Dungi dinani idana si Petrus si hudul ma ibana. Jadi disurdukon matanganna paheheon ibana dungi dijoma aka na badiai ro di aka boru-boru nama balu di pajoncong ma ibana mangulu di jolo nasida. Dungi sarmai diboto saluhut pangisi ni huta Joppe jadi torop do gabe Porsea di Tuhani. Alai nania doleleng na ibana mian di huta Joppe seorang disada hala na margoar Simon si Pauli hulik kuling. Ima sahakna huriani tuhata di minggu jubilateon adong piga-piga pesan asa boy kita marjubilate ya teh. Hati-hati kita menghadapi situasi masalah manang si taonon naduk-duk. Marhite terpukon minggu jubilateon di arahon kita asaboi marlas ni roha. Jala gabi pasu-pasu nangpe kudang aka si taonon aka parukilon manang aka parsahiton dohot aka masalah naro dinguluon. Alani do unang olo hita madele jangan gampang menyerah tetapi tetaplah berharap. Adong walu asa boy totop hita makirim laho madalani nguluon di pagasan semangat di pagasan pakirimon nama ngulu na parjolo debatado na mengontrol ngulutta ibanado na mengendali ho kita di boto Tuhan itu sudi aka namasa dihita jala seizin ni debatadoi nangpe tadalani masa-masa sulit pasti do dilehon tu hita bahu yang kuat asa boy talalui
sude akan nama saya molo tapangido tutuhani. Nah paduahon kisah di ngulut tahun dang selesai dope. Jala pasti adong do rencana nih debata disude nguluta. Songon kisah-kisah na sinuraton di Bibelta tokoh-tokoh na menceritakan panosa di nguluna na mace parir mace dok alai boy berakhir diujungi nah di pasu-pasu Tuhani marlopi gadda jala gabi pasu-pasu nasida songon si Joseph manang si Job ate jala godang nari dope aka tokoh-tokoh marhite sude aka namasai disido naing direnda Tuhan itu masa depan kita ya disido naing dipatupa debata di ngulut tahun alanido ikon bersabar ikon bengek niroha do kita menghadapi situasi na songon dia pe na tak adopi. Nah patoluhon adong do maksud ni debata mengizinkan kita menghadapi kasih tahunoni asa boha asa lam tang lam dewasa haporsyota. Ido tapangido ditangyang asa sudi rencana ni debata boy taatusi boy talapati bahwa Tuhan tidak pernah merancangkan rancangan kecelakaan alai ima rancangan dame niroha kesejahteraan masa depan yang penuh harapan. Nah paopat ton marhite minggu jubilation nang sasitong diasi itu hani do hita ganup marsada-sada nang pe dang dihalo mohon roha kehadirat tadi portibion manang disuguh kala atau sekalipun orang tidak ada yang mencintai kita kehadiran kita di dunia ini ada Tuhan yang mencintai kita. Amin. Itu upahen ro ibana marite jolma Yesus tuhatai mate tarsilang humokop hita asa debata nama ngasihi hita diboto ibana do sudah si taonon nata adopi di ngulut tahun. Dia ada bersama dengan kita marhite to dina nuaeng ido dilehon gogo dohot apul-apul dihita dina roaka masalah manang si taonon manang nama ngadopi hamatean pe. Nah palimahon ima ditangihon Tuhan itu tangyak tak pasti do dialusi Tuhani tangyak haru orang tua manang ama dipanggil anak konna roti dan mungkin lehonon nabatu ate dipanggil anak konna ikan dan mungkin lehonon na ulok haru hita jolma pardosa tak asi ido anak kota lama debata pasti do ditangihon tangyakta disudi aka si pangidowata bersabar. Nah pa onopon takya di paluas Tuhani kita menghadapi nguluon sahalakta dia ada selalu di samping kita tak perlu takut dan Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Saya dilehondo pangurupiona dihita di tiki halehetanna. Nah papi Tuhon molo
adong halakna berhasil di akka ulona, kita juga punya pengharapan bahwa kita juga akan berhasil seperti itu. Kok dia bisa, saya tidak? Sama-sama makan nasi, itulah contohnya ya. Jadi kita punya pengharapan bahwa kita bisa juga seperti orang lain berhasil atau mereka bahagia. Alanido boido kita ditikina di pagasan masalah-masalahi, ada orang-orang yang mungkin kita curhat kepadanya, memberikan support, memberikan advice, memberikan dukungan, memberikan nasihat kepada kita sehingga kita bisa berjalan tegak lagi, berjalan lagi dengan baik. Jadi kita tidak pernah akan putus asa laho menghadapi akka tantangan non. Iko monang do hita, iko sipar monang do hita. Jala ingotot tado bahwa molo sahala ta memang gali do hita. Ale molo dung adong piga-piga hala nama dong ani hita gabi margogo mah hita disi. Nah pawaluhoon adong do hangoluan nama noktong. Jadi dison mahita naing mamereng waso ni debata na panguluhon. Urani tuhata jok dosi bolisi mangelai laha porsyata. Disi hati hagale hita disi do ibana berusaha lahu madabuho kita unang porsea hita dituhani asa putus asa hita jala gudang nari dope nanaing mempengaruhi ngulut tahun. Alani do ikon marsigatung do hita tu debata. Imana parjolo. Napa duahon di minggu jubilation arga do hita di jolo ni debata. Kita adalah aset yang berharga di hadapan Tuhan. Ya do hita mapeke bahwa aset yang paling berharga adalah pribadi kita. Aset yang paling berharga adalah di mana kita bekerja, mungkin itu perusahaan kita atau itu instansi yang kita di situ bekerja. Apa yang berharga di situ? Pasti do reputasi nate. Ya, jadi seseorang pasti punya nama baik, dia punya reputasi. Apakah itu plus minusnya? Maka itu akan mempengaruhi banyak orang. Songon Thomas Alva Edison terkenal do ibana nama bain bola lampu hasil temuanna berguna saha tuhitan waingon tu sude sadok portibion. Napa duahon justru sebaliknya songon Adolf Hitler saha tu sonarion si Hitler macai jonok doi pemahaman tu kekejaman ate. Jala guarna pe terkenal do identik dohot kejam. Alai nang pe songo ni songon sahala pemimpin ibana na berhasil nama pain Jerman gabe adik kuasa ya, negara terkuat juga di dunia ini. Jadi memang mana songon dia pe plus minus sahalak, apakah itu juga fisiknya atau juga intelektualnya atau juga keberhasilan reputasinya, pasti itu mempengaruhi banyak orang. Domu tuturpuk tahun songon Bunda Teresa te guarna asli Agnes Gonza Bozaksiu ya. Detik kina mau dingi ibana di bulan September tahun 97 mamar 10 ribu hala laho turut berduka mamereng ibanai. Itulah dampaknya yang luar biasa. Mengapa begitu hebatnya, berharganya dia di mata orang, di mata dunia ini? Ala memang kepedulian nado tu akka halak na pogus akan naso mardiha-diha akan nama balu akan nama sahid, itu luar biasa ya. Pola do dijalo ibana penghargaan Nobel, penghargaan sian Amerika, sian pemerintah India do sian akka gereja Roma Katolik. Jadi memang luar biasa. Dia do hadomuan na tuturpuk tahun ima dison mahita naing mamereng rekam jejak ni si Tabita manang Dorcas.
Memang di Bibel ta dang apala di Papua ado ulau ni si Tabitaon. Tabita artina hije manang kijang. Ya, jadi sahala panurat mandokon bahwa kijang itu adalah sebuah nama cai uli. Ale sasitung ngadang haulion nai nanaing berengot tadison. Ale haulion ni pambahenan nai do nanaing berengot tanang diturpukon. Buasa songoni hala ditiki na matehi ibana macelungun hala songon Bunda Teresa ya teh. Tu matangis dadaholan akadonganna akana pogus do sude nasa hutan na adong di joppe ale tarlumubi ma aka ina nama balu. Dipatuduhon nasida aka abit aka baju-baju nanya leleng ilehon sidor kasih tu nasida. Berarti dia adalah seorang penjahit. Molo sahala tukang jahit memang jolma biasa doi ya, itu karya perempuan yang biasa-biasa saja yang tidak ada istimewanya dibanding tokoh-tokoh Alkitab kita dalam perjanjian lama ataupun dalam perjanjian baru. Alai dia mau roha nabui nama ce arga pola sapelungun tu matangis sudah hala dinamatei ibana ima ulaun asini roha. Dia tidak hanya melihat kepapaan akana pogos akana somar dihadia naso dietong jolma di portibion dohot akana mabalu di hokop ibana do sudah. Dia tidak hanya memberikan gratis apa yang sudah dia menjadi karya hasil ni jahitan nai alai dinama ngomoi pe ibana di pasar ibana do songon sedekah amal tu aka na maka perluhon. Disimak keterharuan haru biru ni jolma di hati hai manangisi ibana pola diutus dua halak majupangi apostel Petrus na di hati hai di huta Lida ibana na pamalupon si Eneas na liling na 8 tahun lumpuh dang bui mardalan pek masongoni di podomanna. Gabe sarma baritai gudang mahala na prosea. Memang situasi pada waktu itu adalah situasi Paskah. Yesus sudah naik ke sorga. Ternyata dalam perjanjian lama sudah ada beberapa orang yang dibangkitkan melalui panurirang Elia songona diturpu epistelta ima anak ni paropon nama balu na adong disarpati di 2 Raja 4 perempuan Sunem di tiki di hati Yesus pe nunga dipahehe ibana na mantuk ibana do Tuhan ibana do na memiliki otoritas ngolu manang hamatean ni jolma na adong di Portibion songon boroni si Jairus na posona di hutanain doh si Lazarus. Ternyata bukan hanya itu saja. Ketika Yesus mati dan dia bangkit pun kelanjutan itu masih ada. Dibangkitkan si Tabita manang Dorcas dohot peristiwa na asing pe apostel Paulus paheon si Oitikus. Nama dohot ibana mabege jamita gabi madabu san loteng tutor lak mateate. Disimak di Panggulu apostel Paulus. Itu menandakan bahwa asa martabat-tabba doaka na porsea di hati hai. Jadi luar biasa do peristiwa demi peristiwa. Ternyata peristiwa perjanjian lama tidak hanya berhenti di situ. Peristiwa di zaman Yesus tang olan na so disi. Ale di kelanjutan na di surat di Bibel tahun dung masa aka apostel ulau ni aka apostel dipatari dahon matu hita
asalam margogo hita di haporsia na adonggo sada debata na sitongi ima tu hatta Yesusi. Itu semua dua hala tu si Petrus asa ro ibana tu kuta Joppe. Ape nunga dihaliangi halak si Dorkas namatei. Tumatangis akan nama balui na mangasi ibana na mangrupi nasi dan nasalelengom. Kabe di palao si Petrus manasi da asa bui ibana martangiang tu debata. Kabe di dokma tu bakeni si Dorkasi oh Tabita hehe mahonina. Ya, jadi peristiwa ini menyatakan bahwa sebenarnya perbuatan baik seseorang itu bukan itu yang menentukan dia hidup kembali. Ya, jadi olan marhite asini rohani debatado. Jadi anugerah tidak tergantung pada identitas kita. Kenapa Dorcas itu bisa bangkit? Bukan karena kebaikannya, bukan karena amal yang dilakukannya. Dada alani para sini roha ibana. Alai ala asini rohani debatahado. Anugerah tidak tergantung pada kemampuan kita. Anugerah tidak tergantung pada fasilitas yang ada pada kita. Ubahen na dipatupa tuhatai. Malutung pe adong aka tanda-tanda mujizat ditonga-tonga ni ngoluta. Itu hanya semata anugerah Tuhan. Asa boha, asa marhite sude akan nabinahen ni debata marmulia gowarna. Dan adong nabui mangasahod dirina di ngulun. Sude si lehon-lehon ni debatado. Uriani tuhata na hinaholongan di bagasan Kristus. Semua orang mati di dunia ini. Tetapi ada beberapa orang yang dibangkitkan. Nah patuduhon ibanado haheheoni. Jadi konporsiado hita manginang molo tungpe adong namuding marujung ngulu natahaholongi inata manang amata manang akayana kota manang natorasta manang sisolhota. Pola ikon mangadungi hita sa sitong nate. Setuju do hita di si? Song na maul hita mangalusi ete. Ala memang jolma do hita. Ikut tumatangis do hita bukan wajarlah itu. Itu manusiawi. Ala berpisah do hita nunga sinirang ni hamatean nataha holongi i. Alay nanay dohonon na disi unang songon si pelebegu hita hola na mangadungi. Tetapi justru itu ala sukacita. Ala ni do disungguli minggu jubilatio kita marlas ni roha ala nunga hehe tu hatai. Na mangalehon hanguluan na manoktong paradehon inganan di hita banwa gijangi sabulo ni todita. Amin. Iya. Bukan berarti ketika ada yang meninggal kita ketawa ketiwi, tidak seperti itu. Memang kita bersedih karena kita berpisah, tidak bisa lagi melanjutkan rencana-rencana kita ke depan, tidak bisa lagi berdiskusi, tidak bisa lagi menumpahkan perasaan emosional kita, kedekatan batin kita, rak martangiang, rak mangan, rak tudia, rak merbedai, tangbui beate. Tetapi harus kita ikhlaskan bahwa kita itu adalah milik Tuhan. Jadi debatado namar huaso di pagasan otoritas nado. Mangulu manang mate pehita ikon di Tuhani. Amin. Amin. Alani do nangpe di situasi pasca nunga manaik tuhatta Yesusi. Ulaun aka apostel laho mamaritahon barita nauli juga untuk menentang aka berhala-berhala nagudangan di hati hai tarlumo bima di aka horong gorik manang halak Yunani aka halak si pelebegu
Nah, saya manoba aka gana-ganaan, aka patung-patung, aka jimat-jimat, dohot lan aka nasi. Alanido songon renungata di hari Sabtu natuari taringot tu si Jakob. Ya. Asa tapayas sudi aka nguluta dohot isi ni bagas tai manginang. Unang merlauk kita di hasi pele beguon. Yesus sudah mati untuk kita menyatakan bahwa dia adalah Tuhan yang bangkit. Mangalihon pakirimon di hita nasomate saleleng-nileng na hita di portibion. Alay mangulu do hita dilehon do ngulu na manoktong bahwa kematian itu adalah sebagai jembatan kita laho pajupang tu debata. Alanido jupa manaringoti akan namoding kita songonakin sai masih paida ado akana porseai ikonido ha porsetai masih paida ado hita sugut di panua kicangi pajupang dot aka dongan saha porseaon. Amin. Pertanyaan maita. Mulia tema diho ali Tuhan debata amanami mariti Kristus Tuhan nami. Hodo debata na panguluho kami. Jala diliho kodo roha na panguluhon dihami dihanguluan namion songon si Dorcas. Na mangalehon aka asin roha. Tuhan naing dipatupaho kami asa gabi si asihi kami Tuhan di ngulu namion. Jupang maklas ni roha do dame. Mulia tema